Ayo kawan-kawan, kita berpuasa. Ini perintah Tuhan agar kita bertakwa. Jangan makan siang, juga jangan ngopi. Ini bulan Ramadan, kita bersihkan hati. Ayo kita puasa di bulan Ramadan. Yang tua, yang muda, kita tingkatkan iman. Ayo kita puasa di bulan Ramadan. Perbanyak ibadah di bulan yang berkah. Acara pengajian lingkungan kita yang bertempat di Yayasan Pondok Pesantren Darul Abrar Nahdlatul Wathon Anyer, segera kita mulaikan. Seperti biasa, kita awali dengan pembacaan Fatihah dan salat dengan air. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qiraatul Fatihah li Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anam wa li sa'iril anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihim kiram ajma'in. Al-Fatihah. Bismillah. Li sahibit tariqati wal hizbi Maulana Abul Basyar Iswan Sajid wa Sunan Hatil Watan al-Maghfur lah Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Majid, ala kanali al-Mansur wa li usulihi wa furu'ihi wa li muhibbihi. Al-Fatihah. Bismillah. Li jami'il ulama'il amilin wal awliya'il arifin wa li walidina wa li masyayikhina wa lil mahdiyyin wal mahdiyat wa li jami'il muslimin wal muslimat. Al-Fatihah. Li daf'il bala'i wan nasri 'alal a'da'i wa intisari nahdlatil watan fi jami'il arja. Al-Fatihah. Li salamati nahdlatil watan wa muassisiha wa azwajiha wa dzurriyyatiha wa majalisiha wa madarisiha wa ma'ahidiha wa maktabatiha wa jami'i a'dha'iha. Al-Fatihah. Tsumma li arwahi abaina wa li ummahatina wa li ashabil qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Kita Fatihah untuk kita semua dan untuk kedua orang tua kita, dan untuk semua guru-guru kita dan semua keluarga kita, baik yang sudah meninggal dunia maupun yang masih hidup. Yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan sekarang amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diampuni segala dosa-dosanya, selalu mendapatkan siraman rahmat maghfirah di dalam kuburnya, dan mudah-mudahan kuburnya dijadikan menjadi taman di antara taman-taman surga. Yang masih hidup, mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat, diberikan umur yang panjang fi taatillah, diberikan rezeki yang banyak, halal barokah, mati dalam husnul khatimah. Ngiring guru besar kita, Al-Maghfurlah Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid, masuk surga bighairi hisab. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi sirril Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لا نفهم وزدنا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لا نفهم وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه رب زدني علما وارزقني فهما، آمين يا رب العالمين. Hadirin ma'asyiral muslimin, jamaah pengajian rahimakumullah. Kemudian pengajian langsung nanti ditutup dengan doa, langsung akan disampaikan oleh Al Mukarram Al Fadilatul Ustaz Al Haj Kamalul Anwar, KH, SAG, MPd. Kepada beliau dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alaz zalimin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian Majelis Taklim Mingguan yang mudah-mudahan insyaallah semua kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama puji beserta syukur tidak henti-hentinya mari kita sama-sama mengucapkan puji syukur. Puji syukur kita boleh Gusti Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur biru, alhamdulillah, yang pelungguh sami eleq kelemaq niki boleh hadir. Tentu dalam rangka kita mencari ridha Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan suci Ramadan ini dengan penuh keberkahan, penuh rahmat Allah, maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pengiringan dan pelungguh sami eleq kelemaq niki sampai seterusnya termasuk tercatat menjadi hamba-hamba yang tekun istiqomah dalam menjalankan semua apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala, menjauhi segala apa yang menjadi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, dan terus-menerus berbuat kebaikan, dan mudah-mudahan kita semua pada akhirnya nanti menghadap ke sisi Allah Subhanahu wa taala mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat, tentu sampun harapan eraq di hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengakuan beliau yang dirindukan oleh beliau adalah kita termasuk bagian dari umat yang dirindukan, yang dilahirkan pada akhir zaman, dapat rindu beliau dan mendapatkan syafaat beliau dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah kaum muslimin muslimat, shaimin shaimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, leq jelo niki tiang pelungguh sami masuki hari yang ke-9. Nggih, hari ke-9 di dalam bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan tenunas oleh Allah Subhanahu wa taala. Ati tetap dalam keadaan sehat walafiat hingga pada akhirnya nanti, akhirnya tiang pelungguh sami termasuk jadi orang-orang yang dapat kemenangan, yakni sesuai dengan apa yang jadi tujuan dari puasa, Bapak Ibu, yakni la'allakum tattaqun, ada terjadi dengan saq bertakwa, terus menjalankan kewajiban kita. Pada akhirnya nanti, insya Allah, kita akan mendapatkan kemenangan. Leq bulan suci Ramadan niki, jamaah sekalian, terbagi dari telu. Dari tanggal 1 sampai tanggal 10. Yang paran aran hari-hari atau malam-malam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yaitu turunan rahmat Allah, kasih sayang Allah dari tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Ramadan. Terus dari tanggal 11 sampai dengan tanggal 20 niki adalah malam-malam atau hari-hari maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa taala. Terus dari tanggal 21 sampai dengan tanggal terakhir bulan suci Ramadan disebut dengan malam atau hari-hari itqum minan nar, hari-hari malam-malam dari pembebasan dari api neraka. Bapak Ibu jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, keagungan kemuliaan daripada bulan Ramadan dijelaskan di dalam sebuah hadis, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna as-sanatu kulluha Ramadan." Andai umat kenu taoq apa-apa yang terkandung di dalam Ramadan itu, maka ia akan minta, "Latamannaw an takuna sanatu kulluha Ramadan." Ia nunas, adeq bulan-bulan saq 11 bulan tu, adeq jari bulan Ramadan doang. Nah, jadi keistimewaan yang disebut dengan Ramadan niki, bulan Ramadan. Kembeq, manik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah sekalian, "Li'annal hasanata fihi mujtami'atun." Karena segala kebagusan saq gawe, kebaikan yang kita kerjakan pada bulan Ramadan niki, mujtami'atun, berkumpul. Jadi, semoga pegawean solah saq tegawe niki dihukumkan menjadi nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ta'ata maqbulatun, ketaatan, kepacuan niki makbul, akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa da'awati mustajabatun, adeq berdoa di dalam bulan suci Ramadan niki mustajabah, itu ijabah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dzunuba maghfuratun, segala dosa salah saq wah tegawe, baik yang sudah lewat, insya Allah, dengan adanya bulan Ramadan niki, wa dzunuba maghfuratun, dosa salah niki ampuni side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, wal jannata mushtaqatul lahu, di surga rindu, rindu oleh kamu sami, kerinduan siq surga, surga jemaah sekalian. Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Ya, isi dalam hadis lain, surga niki ya rinduan empat macam golongan manusia. Beda sampai dalil Quran. Dengan saq suka senang baca Al-Quran. Tiap detik, tiap waktu, tiap jelo, tiap malam, lisan kita ini terus dihiasi, dibasahi lisan kita ini dengan bacaan ayat-ayat Al-Quran. Saq kedua, wa hafizil lisan. Saq kerinduan siq surga dengan saq tao pelihara unikana. Tao pelihara lisan, lidah. Arti unikana, wah, tao pelihara, mungkin tepelihara. Lamun ndeq tao ucapan saq solah, ucapan saq bagus, lebih bagus dan dulu. Ndeq doang mengucapkan perkataan-perkataan kotor, ucapan-ucapan yang akan membawa dosa pada diri kita dan akan membawa mudarat bagi orang lain. Nah, lamun tao pelihara unikana tole uni saq kotor, unikana tole yang menyebabkan orang lain tersinggung, unikana yang menyebabkan kita itu akan membawa dosa, maka kita termasuk bagian dari orang-orang yang dirindukan oleh surga. Terlebih-lebih di dalam bulan suci Ramadan. Salah sopoq penyebab pahala puasa tebatal jamaah ketika ente sukulang unikana saq laghat. Mbe kena laghat, saq ndeq naraq manfaat, ndeq naraq arti. Niki menyebabkan pahala puasa teside. Apalagi ente sukulang unikana saq menimbulkan dosa. Nyumpaq nyenaq nike tepuase, begejuh besiaq nike tepuase. Sede wah pahala puase niki. Ndeq sede puase, laguq pahala ndeq sede. Artinya, mau telapah doang, mau temen lain nginem doang. Ketika lidah kita ini tidak mampu kita jaga, yang kita suruh jaga. Lebih bagus tentu. Adeq te ndeq tao ucapan unikana saq solah. Atau sesuai dengan Nabi yang sudah saya sampaikan tadi, ya, tetep Al-Quran. Baca Quran terus. Karena niki salah sopoq ya ping lemaq syafaat jamaah sekalian eraq di jelo kiamat, yakni dengan saq kirang baca Al-Quran. Al-Quran yang dateng eraq di jelo kiamat, yang ping syafaat, yakni dengan saq kirang baca leq dunia. Ya. Terus penyebab puasa niki ndeq sempurna, puasa niki batal pahala, yakni tentu dengan ghibah. Tapi kita ghibah niki bicara kerantik batur. Jadi orang rapat batur salam lagi. Niki termasuk ghibah. Terus beda sama dalam pahala puasa niki namimah. Pelituq pelatih muni. Pelagak muni, ya, namimah. Ghibah, namimah niki termasuk perbuatan yang menyebabkan pahala puasa niki akan menjadi rusak. Beda sama dalam pahala puasa adalah al-kadzab. Kadzib niki dengan girang pelungguh bedaya. Walaupun mungkin pelungguh bedaya niki maksud tujuan dia berjorak-jorak, tapi dia tahu dia berjorak. Ketika kalau sudah menyangkut masalah kebohongan yang kita sampaikan pada orang lain, dia tersentit dan pahala puasa itu jadi batal. Terus sudah ya nah, wan nazar syahwat. Dengan saq buya atau melihat sesuatu yang menimbulkan syahwat. Jadi ya nu nyebabkan batal pahala puasa. Pun jaga, jamaah sekalian, dengan sekuat tenaga, terjaga terus, ada sempurna nilai ibadah puasa niki. Karena belum tentu pada tahun yang akan datang mau malik bedait ke bulan suci Ramadan. Dia tidak betul berprinsip, jamaah. Walaupun saq tetep Kita berharap adeq te mauq bait-bait ojok bulan suci Ramadan pada tahun-tahun yang akan datang. Laguq adeq saq ini ie jadi semangat te beribadah, harus bedoe prinsip lamun saq sampe tu umur kelemaq. Demen dapet gawe tarawih, oh, muq saq dait gaje bulan Ramadan malik. Demen dapet dait sembahyang berjamaah, oh, muq saq mauq malik berjamaah leman. Lah, kan ndeq araq jaminan atau bulan Ramadan saq akan datang. Kadang-kadang ndeq, lueq sobat jari, kadang jari keluarga niki, uiq-uiq bareng, bareng tebebuke, bareng tepuase, bareng turun ngaji, makin wah ndeq araq. Dan niki jadi gambaran, niki jadi pelajaran buat kita yang masih hidup. Adeq saq betul-betul kita manfaatkan bulan Ramadan niki dengan sebaik-baiknya. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang akan sampaikan sedikit hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki endah termasuk ie jari sengkatak, niki mun bahasa Sasak niki, ie jari senggeger, ie jari motivasi, adeq saq betul-betul manfaatkan bulan Ramadan niki. Niki adalah bagian dari keistimewaan bulan Ramadan, jamaah sekalian. من حضر مجلس العلم في رمضان. Manik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai hadir ojok majelis ilmu leq bulan suci Ramadan. Selalu hadir dengah indeng pengajian. Mbe pun taoq pengajian. Ndeq leq enjer doang, ndeq leq bakung doang, ndeq leq puyung doang, mbe pun taoq. Asal araq majelis ilmu, majelis pengajian saq tebukaq, araq kesempatan lalu hadir. Terlebih-lebih di dalam bulan suci Ramadan. من حضر مجلس العلم في رمضان كتب الله تعالى له بكل قدم عبادة سنة ويكون معي تحت العرش. Sai-sai hadir di dalam majelis ilmu di bulan Ramadan, Allah yaq catet tiep-tiep lengkaq nenu selengkaq doang pade kebeleq, endah mauq pahala maraq kebeleq dengan beribadah setahun. Dan nanti akulah yang akan bersamanya nanti di bawah arsy Allah. Ie manik Baginda Rasul. Lamun te irang suke seneng hadir leq dalam majelis ilmu, leq dalam bulan Ramadan. Selengkaq doang, ie tecatet maraq kebeleq pahala dengan beribadah setahun. Niki, ie kelebihan. ومن داوم على الجماعة في رمضان. Sai-sai tetep kait berjamaah leq dalam bulan Ramadan. أعطاه الله تعالى بكل ركعة. Allah yaq ical leq tiep-tiep rakaat. Nanti sembahyang Zuhur empat rakaat, Asar empat rakaat, terus berjamaah di dalam bulan suci Ramadan. Tiep-tiep rakaat niki مدينة تملأ من نعم الله تعالى. Ie tepiaqang sopoq istana atau kota leq dalam surga niki dengan penuh kenikmatan. وأنا كفيله في الجنة. Dan aku ie pastiang dan ie tame leq dalam surga, ie manik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie kelebihan dengan berjamaah leq dalam bulan suci Ramadan. وما من امرأة تطلب رضا زوجها في رمضان إلا ولها ثواب مريم وآسيا. Sai-sai sopoq dengan nine pete boyaq keridaan semamaq leq dalam bulan suci Ramadan. Tetep rida semamaq leq dalam bulan suci Ramadan. Ie tican pahala maraq kebeleq pahala saq tican leq Siti Maryam. Sai Siti Maryam niki, yakni inaq siq Nabi Isa alaihi salam. Wa Asiyah, sai Asiyah niki istri daripada Firaun. Senine siq Firaun niki dengan muslim, dengan Islam, dengan beriman. Dan yang berbicara namun dengan nine, taoq pete boyaq riden semamaq leq dalam bulan suci Ramadan. Bicara pete riden semamaq ke jemaah bini. Biasa kedemelan selakian niki, ie kesadangan. Berarti ie ride, ie demen. Dan berusaha ndaq doang saq, ndaq doang sili. Andin pun araq kesalahan saq sekediq, sampun langsung ie aru-aru dan minta tunas ampun maaf. Andin tetep mauq keridaan selakian di dalam bulan suci Ramadan. Karena lamun selama Ramadan niki, selama bulan Ramadan niki, ampun. Pelungguh sami jamaah bini, tetep keridaan siq selakian, insya Allah. Side mauq pahala, paling pahala, maraq kebeleq pahala Siti Maryam dan Siti Asiah. Lamun dengan saq bedoe selakian, lamun ibu-ibu saq bedoe selakian, ya, dia mauq pahala Siti Maryam, Siti Asiah. Oke, wah lain jari selakian saq piran niki. Berbicara apakah wah mau rida, wah beda rida semangat ke bulan Ramadan saq piran-piran, insya Allah. Ya, mau. Oke. ومن قضى حاجة أخيه المسلم في رمضان. Sai-sai sampeang hajat batur, sampeang keperluan batur, semeton jari, kadang jari keluarga, araq keperluan, araq hajat, mun sampeang. Saq mungkin jelo niki aran sampe manaraq, ya kelaq. Udara, kelaq, oh, meni araq kelaq ape, gitu. Sang araq endah, Keluarga kadang jari, semeton jari, jiran tetangga, ndeqman araq yang emeh. Ndeqman lalo ngelah. Rasa ni, gupuk kita goyang beras sekarang tu mau, ite baru yang keping, mana-mana ikhlas tu. Namun kita bersedekah. Cara tak sebelum batur modal luar biasa. Oh, ma, awak ndeqman ujan doang ni. Ndeq araq sempat ke bejelo, ndeq araq sempat lalo ngelah. Mai juluq beng nyelang sekopok due. Pokok saq liwat bian-bian seni. Tapi dia yang menyampaikan hajat batur. Apalagi ndeq besedekah, ndeq payah bertani. Luar biasa. Ndeq naraq sine bebuka, ndeq naraq jin kupi gula, tapi niki luar biasa. Nu lamun tesedekah aiq doang segelas. Apalagi ndeq sedekah isi makanan, apa yang dengan berbuka. Baruq aiq segelas doang side sedekah niki jamaah. Side dengan buka puasa, ndeq doang tekurangin pahala, maraq kebeli pahala dengan saq puasa senu. Padahal kebeli pahala, apalagi pelungguh sami. Jauq nasi, jauq mekano, iye siq dengan buka puasa, luar biasa. Pada kebeli pahala siq dengan saq buka puasa. Kita sedekah, bersedekah baru. Nah, udah nika, mari kita pupuk semangat terus jamaah. Sifat sosial ini barang. Adeq saq tao peduli oleh dengan. Iya salah satu makna daripada puasa niki, adeq timbul rasa periak ojok dengan lain. Oh iya, dan idap dengan ndeq mauq mangan. Oh iya, dan idap dengan saq ndeq mauq ilem. Iya, makna puasa ni adeq saq timbul perasaan sifat sosial, sifat periak ojok dengan. Anu baruq setengah jelo tedoang, ndeq benasi, berbeda, lapar, lemas, bahkan ndeq turun suruh. Anu, sepeng tedoang ndeq ini kena. Apalagi dengan saq bejeloan, bemingguan, ndeq mauq. Bekelor silaq. Waalaikumsalam. Ayo timbul perasaan. Oh iya, dan ida sering bersedekah, mampu tersedekahang makanan, ini dengan saq ndeq mauq bekelor, ndeq mauq benasi, dan gitu. Qadallahu ta'ala lahu arba hajatin yaumal qiyamah. Lamun sampeang hajat batur, hajat semeton jari, peliwat batur, peliwat semeton jari niki, eraq leq jelo kiamat, yang tesampeang keperluan hajat kemeleq 1000 hajat, 1000 kemeleq eraq leq jelo kiamat, side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Hadis sampun sampeang niki, insyaallah. Mudah-mudahan iye jadi motivasi jamaah, adeq tengkah girang abot. Segala macam pegawean solah sampai tegawe di bulan Ramadan ini kita sia-sia. Tetap akan tercatat sebagai amal ibadah bagus. Aduh, ndeq teman ya, bersedekah silaq. Lamun dengan nike puasa, tentu dengan niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, anu berembok tedoang kan dihukumkan tasbih. Sungguh berembok niki dihukumkan dengan baca tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Apalagi kita bukan baca tasbih. Menghiasi lisan kita dengan berzikir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu omot tedoang, jamaah. Rukun temen omot. Lebih-lebih adeq tetap beritikaf di masjid. Rukun, wah, berembok sungguh temen. Niki dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo kita.